Yeah, this is the best battery for iPhone. This is battery for iPhone 11 Pro Max, 4,500 milliampere. Yes, it is long lasting for use. And this is for iPhone 8, 3,200 milliampere. Yes, it is rather strong. And this is for iPhone 8s Max, 3,700 milliampere. Yes, it is so strong. All these battery are very good. Thank you very much for watching បាទបងប្អូនយើងមានថ្មល្អសម្រាប់ដូរជូនអតិថិជនហើយមានច្រើនដែលយើងបញ្ចេញមកវាស់តិចសិនយើងមាន11 Pro Max 4,500 milliampere ហើយយើងមាន X 3,200 milliampere ហើយយើងមាន X S Max 3,700 milliampere ครับผมเรามีแบตเตอรี่สำหรับ iPhone ครับนี่สำหรับ iPhone XS Max ครับมัน 3,700 มิลลิแอมเปียร์ครับนี่สำหรับ iPhone XS Max แต่นี่สำหรับ iPhone 11 Pro Max 4,500 มิลลิแอมเปียร์ครับและนี่สำหรับ iPhone X ครับมันมี 3,200 มิลลิแอมเปียร์ครับขอบคุณมากที่ได้ชมครับ Thank you for watching ขอบคุณច្រើនសម្រាប់ការទស្សនា